Ha? Jackpot doon lang. Lalaking banak ah. Laki ng banak oh. Solid. Sabi bukas daw dadating eh. Bukas daw. Laki ng banak mga idol. Grabing hagis yun. Simpleng hagis. Ay, palaban pala oh. Bah, may snapper pa. Hindi ko nakita. Kapatid data ng snapper nung isa. Grabe. Namanti kami nakaraan yun nga. Tig dalawang bangos tapos Ay, walang bangos. tig dalawa lang. Sila nakasabay, dami naming kasabay nung namanti. Ay, Si Pay Alvin, nakahiwalay kaming namanti kanila Pay Alvin tsaka si ano, dami na rin yata naglalatag na. dami, pati Chikwa. Oo. Dalawang pamanti yung Chikwa yung pamanti niya. Sige dol. Yun. Ah, grabing hagis yung ganda oh. Yun. Parang bangus yan dol. Bangus yan. Bangus yan. Ang laki. Ay, banak. Oo. Puro banak ngayon ah. Puro banak. Naghagis ka na sa pinakadulo? Ha? Naghagis ka na doon sa pinakadulo? Oo. Puro tilapia. Tilapia. Puro tilapia.